and Estonia 1-6-1, 6-1 praegu hetkel on selle sõprus matchi seis Lõuna-Aafrika juhtimas seda. Nii et selleks, et see viiki jääks, peaks Eesti kõik ülejäänud kaalukategooriad võitma, kui kaalukategoorias praegu 65 kilogrammi Hugo Rosenblatt, representing the Republic of South Africa, red singlet, and his opponent, Tristan Aleksandrov, blue singlet, Estonia. Kas Tristan saab siit 2 punkti ja asub juhtima. Estonia's lead, 2-0 so far. Tristan üritab, Lõuna-Aafrikal on aardes. Kas saab siit veel jätku, saab jalad haardesse praegu, kas õnnestub punktide vääriline tehnika, ei siiski. Lõuna-Aafrikane kaitseb hästi, Hugo kaitseb ennast hästi ja püstiasemist jätkatakse. Kui õige pea kohtumise esimest poolt, saab maadeldud 1 minut. Esimene turb tuli on praeguseks ümber saanud, minut maadeldud. Esimese poole teine minut veel minna ja hetkel siis kaitseasendist natukene seiratakse teine teist, tõmmatakse hinge, Tristan on üritamas ja ilus tehnika siin ja saab selle tehnika eest 4 punkti, 6-0 on asunud seda kohtumist juhtima. Kas õnnestub siit veel jätku saada? Praegu on omakorda jäänud siis Lõuna-Aafriklase haardesse, kes siit omakorda skoorib praegu, kas kohtunik näitas, ei siiski. 6-0, Tristan ei tulnud sealt punktide väärilist tehnikat meie õnneks. Nelja punkti väärilne tehnika praegu sooritada. Tristan saab 2 punkti siit juurde ja üle kaalukas võidus taundamada see võlle. Need punktid tulevad siin ja Tristan toob Eestile teise võidu selles sõprus matchis. So weight category, 65 kilos, about in between Tristan, Aleksandrov blue singlet victory by great superiority in bout against Hugo Rosenblatt representing team.